Уйрӑм чир-чӗре сиплеме ял ҫыннисен район центрне е Шупашкарах ҫитме тивет. Тухтӑрсем, паллах, хӑйсем те халӑх патне куллен тухса ҫӳреҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗн наци проекчӗ пулӑшнипе республикӑра темиҫе мобильлӗ поликлиника йӗркеленӗ. Вӗсенчен пӗри Муркаш тӑрӑхӗнче пулчӗ. Районти тӗп больницӑна Шупашкарти тухтӑрсем килессине кунта пурӑнакансене малтанах систернӗ. Ҫавӑнпа сыватмӑшра иртенпех черет пулнинчен тӗлӗнмелли ҫук. Эндокринолог патне килнӗ. Мӗн кансӗрлет ӗнтӗ? Кансӗрленине сисместпӗр ӗнтӗ, но сахӑрӗ пысӑк та-ха ӗнтӗ. Ҫавӑн пирки пӗлме килтӗмӗр, мӗнле юсанмаллине. Халь черетре кӗтсе ларатпӑр, ман черет ҫитмелле. Тухтӑрсем район больницине килни питӗ меллӗ, палӑртаҫҫӗ черетре ларакансем. Шупашкара кайса кун ирттерместӗн, вырӑнтах усӑллӑ канаш илетӗн. Эндокринолог, невролог, пульмонолог, гастроэнтеролог тата онколог. Асӑннӑ специалистсем район больницинче ҫитменнипе Шупашкартан килнӗ тухтӑрсем патне кашни лекме тӑрӑшать. Виҫӗ ҫыннах килсе эпир Юнкӑ ялӗнчен. Прием лайӑх иртрӗ, веҫех тӗрӗслерӗ пире. Специалистсем кунта килни питӗ лайӑх пире. Хулана кайса ҫӳреме йывӑр. Спасибах пире ҫакӑнта килсе тӗрӗсленӗшӗн. Пациентсем нумайрах килеҫҫӗ анализсемпе. Эпир пӑхатпӑр, хӑш-пӗрисенче Шупашкара яратпӑр. Нумай кунта лечение назначать тӑватпӑр. Районсене тухса ҫӳрени ӑсталӑх пухма та май парать, пӗлтереҫҫӗ шур халатлисем. Кашни ҫыннӑн расна чир. Эппин, кашнине хӑйне евӗрлӗ сиплемелле. Специалистсем пирӗн пата планпа килӗшӳллӗ килсе тӑраҫҫӗ, пӗрремӗш хут килмеҫҫӗ. Ял халӑхӗшӗн ҫак йӗрке меллине, усӑллине курса эпир ҫакӑн пек ӗҫе малалла та туса пыратпӑр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Шеверова, Сергей Емельянов.